Gaki ne chiaki chire bwochondo. Esegi. Ai. Osinto nsinto bochondo we Ochondo agakwatara bagaki Ochondo agasiratara bagaki Aye chisegi bochondo Bitina bochondo Aye omorero obwokire Bochondo omorero obwokire Gaki bochondo omorero obwokire Bochondo omorero obwokire Bochondo ngayako Bono gaki mosacha nkweborie iga, ere buya gose ere bobe? Ero ero erong'e barang'ure gaki ase nanyete echae erong'e barang'ure naende erong'e neye yoka mbwate. Naende tiga ng'eborie ere buya gose ere bobe? No. Amari, amari a tata. Ng'a tabasa go- Nere ogocha kogamba omochie oyo. Nabo bono nabo bono mama namonyorire iga ontebirie igo, omonto omochandete nere. Omokungu oyo, gose nori riri nainche iga nyuma ntare Karia kare ukareta sasa siku hizi enchera kanorete. Komanya aria, komanya aria. Bono inche nere eyio nabareteire, nabo bono ere igo. Kai bono mama aria. Mama namotigire mwa tata. Inki agokora? Timeti. Tomaeti naende nigo okorwa. Gose namotigire gaikaransete. Akungu ako kamosomi nkomanya kare. Akungu ako kamosomi nkomanya kare. Yaani mwanzo sai. Hey. Korora kare rero. Lucy, here we are. So tumeshafika. Kumbuka the deal nilikwambia jana. Okay. Eh, unamjua Musoma? Mgani huyo? Ochondo sana. Huyu huyu tajiri wa kijiji unamjua? Basi. So vile tumekuwa tukifanyanga madili zetu, unajua Elmon ni mvuvi, naweka net kila mahali vile nilikuwa nafanyanga hapo awali. So nilikuwa nataka tuingie kwa deal, but hii deal nataka ukuwe sharp kwa mathematics. Unajua kutumia BODMAS, lazima ufuate Ah, hebu sema kenye umenitia hapa. Lucy, peleka mambo polepole, haraka ya kwenda wapi? Ama ni trust? Vitu za haraka hazileti faida, lazima tuende polepole. Umejua mimi natumia time. Niambie kenye umeniita hapa. And that's why I want to I go like back. And that's why I like you. You say use time, and that time is why I called you for it. Okay. So nilikuwa nataka bora tu nikubalie, utaingia kwa deal, the rest utaniachia mimi. Nitaweka mikakato yangu, Tuchapie deal. Ivane maisha ya London. Unaonaje? Basi endelea. Bora unikubalie, sitakuambia. Okay, jana nilikwambia naenda kuweka strategy zingine of which ilikuwa complete. Sasa yako ndio imebaki. Wewe niambie uko ready, kila kitu itakuwa sawa. Mi niko ready lakini sikuwe kama ile deal ya kwanza. Agataba kerangi wakire chinyomba chiaye amagenderero oka oyo ndochakare gontumia oyo omogaka oyo bono. Oyo ah, nonya bono okora ni ebinto achia korigia iga bori, okorora biamobwatia. Aba nkoramorigia inde, naende nkomorigia, rero aba nkomonyora ande. Inki na rero nayo nkokobokereria obororo bwote. That risk my life, you know. Gani? Oh, ile ya mwisho Eh, si umejua. hii, ndio maana nakwambia ukuwe sharp. Hii si ya kurisk maisha, na najua msomi very well. He's my friend. Hata ni let down, bora hujani let down. Sawa. Anything? So wewe niambie uko tayari siku gani? Bora uniambie tu hivi. Ama tuweke next week. Hapana, ni mbali Hapo ni mbali. sana. Koratenena king'a kimwayererete Nani nani nani? ngomomanya Ogo gweta amakori kuna kuchunguza naye. Bisieri nanyaituka ng'aki moina ebinto bi Bintu. mang'ana ari ng'aki ari Ogocho oregereria omanye ngiki Mang'ana ki ayo? naki bono monga buna abanto okorore mwacha Yani ayo tetekorera ase rioki rioge togenda ore gose omorero noichire gosoma ente. tari igo Emu yako ni gani? karatiga bisieri omete aye nayonga iga Ĩ tata ndei. buna ritwa kwanza Kereki naende kwabwatanire na omusubati oria nkwenda are. koratiga nonga moke Nkiogonkiri naye. nonga moke gochiabono ng'ai aye Omusubati naye tete tugosomia rĩso tũgũrũga. igo bono omete mwang'ainire kwanza korakira igo bono ndete mbamente into binde mosuke motu inki motabwati ari Twende chonto ni Tuje togate hiki tutabwati ochoto. Naende ang'e tori gototiga naye. mokore bogose bisieri nomaete menta kabisa bono aba bono aba ndete ari ebe morero mang'ana aywo amae koba buya kabisa. Nilikuwa nataka ukuwe bibi yake. Kisha kuwa bibi yake kwa sawa. Na si nafikiria nishaoa. Chana mambo na bibi ya msomi. Wewe nikubalie ukuwe bibi yake, na ukikubali hiyo itakukost 2 million cash. So uko ndani ya Eh, hiyo nimekubali. Mambo na kula si unajua tu kama ukaa bibi ya pili ama eh. Si bibi wa pili, Eh, si wa pili hata. first one. Sa yule Okay, yule wewe niachie kila kitu. Wewe niachie kila kitu. And in case hiyo haijafanya bado mimi ni Edmond. Nitalay strategies. Niko na plan A to Z. Ngwe na baguchita iga. Kanurete Sangapi baguchira na nyumba. tumuganya. Iga toramoganya nero saa moja. Enero freedom musomiamo. Torochi baba osige tubakegita onde tayukwigora. Bono batenengete baigwete buya. Ekigogocho. Gara. Nintekero. Sangapi baguchira. Ndare tumuganya saa yuko. A ikifail automatically nitatafuta hata R haitafail. Okay. So Umekubali? Haya, kama ni hivyo nimekubali. Okay. Nachache. Rigena bono nkoigwa. Ndomonto nkoro sana. Noe saa mbili. Kwanza ngui tari oyo Ai, oyu gaki. Eh, oyu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Esukuru y'oboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School nesukuru y'ekerero ebwate amagacho ye chipermanent, amache amaya y'okonywa, estima ase ebirasi bionsi, ne ribaga rinene ase aborokigwa bakogosoria na ebinto ao ao bagotumeka ase okogosoria. Mbabwate eswimming pool yabo ase bakwegereria aborokigwa goaka ontimbu. Naboigo nkwanchera bare abanto koreta abana babo amatuko y'ewikendi goaka ontimbu. Nigo ebwate aborokia baisaine, naboigo nkorua bare endagera gochia ase aborokigwa babo ekero bare esukuru. Ayerera bwango onyorere omwana oo ribaga ase esukuru eyio ase okobatarera ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose obakere esimi ase enamba noti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano isano nemo isano inye gose enoti isano na ibere eyemo inye isato inye enoti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School, Nyorera omwana oo chisemi chi'ebirenko bi'igoro. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito. Chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labelling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato, isano na emo enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi Nebinto bi'ogokorera chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Okorora rinu. Eke nkeri kiarete kirere Rigia buna kende orete mwanso rigereria ebag yabogoretie abwo nobwate? Nobwate? Kere kiatokoreire amache. Eh? Amang'ana mwabwate? Amang'ana naro tobwate tari twabwate tobwate. Mara titagete komanya kwanza. Obwate tari kobwata. Ntango ekebag eke torore ntobwate. Ntango omanyete tokong'a kabe omwororo. Aye natigwete gwakorire amache. Kabe omwororo eh, ochokwe. Yaani ebag eye egosinyete korusia. Rusia korwa iga abwo. Eyange eye nkorabere goetania iga. Reta ebag eye Bwata igaa. Oroba. Ororoba tata ochokwe ere bono. Amari okorire. Gose nomete Chianga agorete nari tabwati, tibwati nonya no. Aye naye gwakorire amari aito pi. Osinyire bono komoaka. Okay, Lucy. Si sasa tutaongea. Sawa, si utaniambia? Nitakuupdate, nitakupigia. Utanipigia? Mm. Okay. Okay, make sure macho imekufunguka, sikio iko open. Deal? Iko sawa. Poa poa. Edmond. Utajua ujui. Hii. Yes. Msomi. Utakumaliza. Anga bono ngai togweka ngai togotiga ntokonyora twitire. Naye nki kiagochanda baba? Nki gianchanda nkerokio gose namete eki okorete? Nki nakora? Amasikani aria konya nkwete nderaera omanye bo. Akakara gotindeka omoa. Amari aito Genda straight wanted. ngai omokoria amari. Tiga motige tomoaka tomoaka motigae motigae. Yaya. Tiga Gaki ochondo gaki, gaki nkwandererete buya okwararete bobe gaki omonene one, eki kwaragerereti gaki ekero gwakwete, gaki kwaragerereti abana baitane gaki, gaki omogaka ominto gaki, gaki mbororoki obo gwantigerete gaki, gaki ochondo gaki mbororoki obo gwantigerete gaki. Mbwatoke. Ore pano serious. Ni nini mnapigana hapo na Na wewe unataka nini? Before nitoe rungu. Wacha. Unataka nini na wewe? Eh? Unajua, wacha kwanza kidogo. Niko na pointi ya kuongea. Asiingie hapo kwa geti. Sikiza. Before nianze kupika watu marungu, ni munisikize. Mnasikia? Kitu ya kwanza, kitu mimi nafungulia mtu ako na gari. Kama una gari uko na Gari mia ya moja. papa kuna Sikiza mama. kitoko, una, sitaki kelele ya kupika pika. Unajua muruya anakasirikanga. Wacha nifunge geti kwanza mzinge. Sasa sasa nataka muziki. Ni nini mnapigana kwanza? Wewe ingia nyuma yangu. Mama tamu ingia nyuma yangu. Si ni huyu. Wacha kitoko. Tunataka huyu. Iko nini inaendelea? Usongeshe hapa tukwambie ni nini. Kumbe serious mwari? Ni nini? Ama aliyejitegete kwanza tumenya gogotiga. Mwoni. Gosoma kurwa. Manyage ntomo tama itini yake. Gento keke kwanira mutuga. Gwantigerete gaki. Gaki ochondo gaki mbororoki obo gwantigerete gaki. Unapiga nani sasa? Simu simame. Suka gocha. Nitapiga mtu Ama rungu. tuchukue kwanda huko. Kwanza kitoko, ngoja kitoko. Huyu ni mjozi wangu. Kitu ya kwanza nakulanga kwake. Kwanza leta hiyo kwake. Nitakugonga rungu. Karibu. Nitakugonga rungu. Tinduko kwa. Mnanipatia ama munipatie? Tulukwa. Nisipike tatu. Wewe kwanza enda na hii kunyonya kidole. Kwenda kwenda ni, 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 nipatie nini? Sikupe. Mnanipatia ama Huyu munipatie? ndio bibi yako ama ni nani? Eh? Mnanipatia ama munipatie? Tumekataa. Hatukupe. Bibi yako ameingia. Kwenda. Aibona bamuraba baenda guchi. Aya mumanyi. Mumanyi. Muntu nakara. Nomba ndochi notira. Magora bakire. Kiki lakini kiaba mura. Chankora ndi naka. Mbona nini ungoligo? Nchungwa bwangu. Bono egeita eke iga inche bono natumire egeita kia rogoro mono, indi bachete bagatagora ba inche batagete korusika, abaigwa nimbwate ebinto ng'a oyo ochete gotagora eng'encho eye. Ng'o ke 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 inche iga bono iga mbambegeti bo, yaani nkorosia egeita ng'a nko nachire gotebia nachire gotebia omwana oyo iga bwocha onde ominto ng'a nainche ambekere egeita kenge ekiaye, omosikari omosikari noo arenge gose naye ngocha korabori gose naigwete egeita eke gegotagwa, no, ntarasoa tiga ng'ende mobori. Ntarasoa tiga naramorora mobori. Lakini nabaganyire sing'ande nkobaa. Sinkobaganyera iga bono. Gotoganyana na esimi otaake. Aye moko bono esimi enamba ase ensibeti imani eyago. Inche torang'akera simi. Bono eye neyago. Namba etari yane eye. Bono nare konya goakera chisimi okire. Iga torabeke ebinto gochia aria. Aye nere ngoria oroche. Acha korika omonto omoeneno. Ng'ana nkare mbwate ntagete gokwana nainwe aa. Ang'ana akabesa orache otorutere omanyete buna inche narosire mbwenerete ndaika gochia mwa Mathew rogoro aria nda Akabesa oroche. ndairambora nere Naki ore iga? Yeso kwareire? Yaya. Alafu bono nare kobaboria, naki mokoretera amang'ana amasomo? Nigo otagete tokoronya esimi to yaani korwa ogachiete Nairobi, korwa ogachagete koigwa ng'a mosomi otochandire nka iga iga, totema gokorigia gose gwachete Nairobi, Nairobi okorora gwachete okanyora oboremo otari. Na oboremo ki? Naro aye nachire gocha gokwana Gose network ya Nairobi. Gose omogaka oo agakara omotenengu bono toinyoreti Ayio intwe. nyatigane naro aye amasomo naro andetera nkobaboria naki mwakora. Anyway, aya mosomi, aya mosomi ntogenderete konyarengereria. Kwanza mosomi, Koramoeresa koramoeresa buya. mosomi onye tari Koramoeresa, anko, onye moeresa. tari anko, Nanga taiyo. kanga twamokorete. Nanga tai. Bono mokorerie buna omochie obe. Eria tobwatete amaboko. Eh? Anko nere twasigete, in fact kanga ntwamokorete. Agokora amang'ana ayio abasinyia bono rusia chirong'i echio. Totorama. Habari yako? Eh, mkubwa amekuja. Watu na nikaongea geti ni kama ni kwani ulikuja na kuku? Kuku, kuku iko na vijuju. Kuku ile ambayo ulinituma. Si ni hilo li- nilikuambia nitakuletea siku ile. Iko na Na, vijuju. na unataka nini mzee? Mbona unanikongea geti na nilikuwa ka usingizi kameshika kushika? Kuna makosa. Makosa gani? Nimekosewa. Nimekukosa. Hmm? Nimekukosa. Ndiposa nimekuja kukuuliza mkubwa wako. Nakuuliza swali mu- mu- mzee. Nimekukosa. Utanikosea sana. Sawa. Mtosi amekukosa. Ndiposa nimekuja niulize. Nauliza nijibu tu vile nauliza. Nimekukosa. Wewe hujakosa? Mtosi amekosa. Hajakosa. Rudi. Si, si unajua wewe ni mtoto wangu. Sasa mpaka nimuone. Sasa kitu sita Ina- unakuja ni kama wewe ndio ndio. Najua shida uko Kwani naye. nakulanga kwako? Najua shida uko naye ni ile tu ile kuku nilikuambia iko nilienda nikapata iko na vijuju. Bono ntagete morusie chirong'i echio mong'e mbeke Tochaka gotorama Tari bono. kobarama ande Mwana ominto chirong'i kora echi kora kora. ndusi mong'e nchikobaboreria amari bono onye mwasinyire Kora iga, mbono gwachete toramanye nki kegendererete. Mama narwarete, nere tosigete egari narwarete, igo otoeresa ore ebinto biao. Aya, arwarete nonye nere motugoretanete mama. Aya, Bono, aya kai amasomo tokorusia yonsi chibesa abasire. tokomoirera nyagitari, mboro chibesa nachi totete kobwati tomoirere nyagitari. Bono konye mosinyire ng'irusi chirong'i mong'e. Bono yaikeire bakasota Bono ngotoramo neba kore omonene ogotegerera nabamura tore omochie oyo. Chirong'i mokorusi mong'e mbeke chikoba. Totaregeti Lakini buya. noma- Chigodiri na mosomo. Nomaete lakini obogima tweteire igaa okong'ea Motebe ya. torusi chirong'i tokoe. Kikia okonya konyuri buna kwabeire. Tegerera gesare Buna ngotebi igo. gwacha Eh, okaorora. Tobasa gochaka gotokoroga mosomi Kwamete gagotokoroga gochecheri bono. korwa aria naye oche Tari ande. Tegerera bono obuna gwachete otegerere tokobange. Sasa eh, iko na vijuju, wacha eh, vikue juu kidogo, vikue juu juu juu. Sasa juu unataka kidogo. nini mzee? Juu kidogo nikuletee. Unataka nini? Sasa nataka mtu amenikosea hapa kwa geti. Geti gani? Hii geti yangu hii. Hii ni geti unasema umekosewa. Nani? Hii geti yako hii na hii. Kwani? Kwani? We. Uko na nini ya kuibiwa? Uko na kuku? Si kuku niko nazo mingi. Uko na ng'ombe? Nauliza nijibu vile nauliza. Uko na ng'ombe? Sasa mimi nakwambia nimekosewa geti yangu. Kwani umeibiwa nini ama umeibiwa maisha yako? Mtu alikuwa anataka kufunja geti yangu. Nimeona Kuvu- tu Hata imepigwa avunja pigwa. amechukua nini? Nini imeenda? Kwani yani vachita vanakobeka munteke sirani igageita yani Wache kuniongelesha uruka mzee. Mimi nakwambia uache kuniongelesha. Nakuuliza, kwani umeibiwa kitu gani? Kweli kabisa hapa ni nyumbani kabisa. Mtu unajua Nauliza, unajua umeibiwa nini? Unajua Mosomi ni mtoto wangu. Tochaka gotoretera mang'ana a Nairobi. Tochaka gotoretera aya Nairobi otoretera. Naye to naye ote tochake korwana naye gose mosomi toko tokorwana naye. Musa mwasinyiru nere ng'u. Kai okomanyera ng'a twasinyiru. Konye nora. Bwana amage Konye ekero togokori kwanza aye nombogo aye nombogo aye nombogo konye ininu monchandete. Jawana inche wana nisoka bwana nyuma. Ninu monchandete. Ekero gwasokire gwachire tata natebete mpaka noe nabaiseke bae ebinto biabo. ng'enda matukabere manya koira. Sasa wewe na maneno yako, wenda tafute huyu mwenye unatafuta. Kwanza sijui unaongelea ni mimi ume, nimeajiriwa kwa hii keti. Mambo ya hii keti unaniuliza, kwani nakulanga kwako nusu na hapa nusu? Wewe acha maneno bwana. Sasa kama uko hapa Hii tabia mtu ya wazee, akikuuliza- mtu mkizeeka- mtu akikuuliza mtu amepita hapa, si utamwambia Sasa mimi amepita ama nakuwako hajapita? ndani, nakuamo ndani bwana, mimi sikuamo nje, nakuamo ndani. Yaani mpaka mtu acha haribu geti hapo Na kabisa. unakonga ni kama ni kwako. Kwanza mzee uko na makosa bwana. Mimi acha nishughulike na maisha yangu, sipangwingwi. Kikyo! Sigidi chok chiri wochondo. Sigi. Ai, Sinto bochondo. Kikyo. Sinto bochondo. Atia Maria ise. Sinto bochondo. Maria ochondo. Sinto bochondo eh. Ochondaga kwatarabaga. eh. Ochondaga siratarabaga. eh. Ayachiseye bochondo. Bitina bochondo. eh. Ayi umuliro wokire. Bochondo. Muliro wokire. Bochondo. Muliro wokire.